Okay, selamat pagi bala menyadi dalam Jesus Kristus. Jadi selamat pagi hari lima besai kitai. Jadi pagi tu aku Father Johnny Jangguk Vika Gereja Good Shepherd Lutong mai kitai betemu baru dalam sembiang hari lima besai tu ka Good Friday kitai. Lalu pia mega minggu tu sehari tu pagi tu kitai endang iya baka pagi hari minggu ti ke bukai kitai besembiang ngena jalai ke dah diatur dah diungkup ke dikena bala mayuh maya tu kitai ngena live streaming aja kitai. Tang ngena jalai tu pun Allah Taala bejaku enggau kitai ukai semina dalam gerija aja, ukai duduk dalam gerija aja tang nengah utai ke digaga orang ke pandai-pandai dikena kitai ngenataika ajar, pesan enggau semua ti bukai. Jadi aku mai semua bala kitai ke pagi tu sama muka handphone kita ya tab komputer kita lalu sama-sama besampi, sama-sama ngengkahka peminta kitai pagi tu ngagai Allah Taala. Lebuh kitai sama-sama besampi, besembiang ngintu hari lima besai kitai tu ke Good Friday kitai. Sampi kitai. Beberekat Petara kitai belama-lama iya. Amen. Apai kami ti Pemeru Bekuasa, peda enggau pengasih eklisia nuan ti ngasuh Jesus Kristus Tuhan kami besedia kena jual lalu diserahka ngagai orang ti bedosa lalu mati ba kayu regang. Iya ti idup lalu dikemesaika enggau nuan enggau Roh Kudus mega ti endang Petara siku ari diatu lalu datai ke belama-lama iya. Amen. Allah Taala Apai kami, peda enggau pengasih kami ti nembiak nuan ti alai Tuhan Jesus Kristus sanggup dipetenah lalu diberi ngagai jari sida ti bedosa, merinsa lalu mati atas kayu regang. Lalu diatu iya idup lalu megai perintah sama enggau nuan enggau Apai enggau Roh Kudus mega, ti endang Petara siku, diatu datai ke belama-lama iya. Amen. Allah Taala ti penuh bekuasa ti endang meruan, ulih kuasa Roh Kudus semua raban eklisia nuan diibun lalu dituchi. Dinga kesembiang ti renjuk kami sama enggau raban orang ti arap, Ngambika pengawa enggau kangau ti rasa nuan kereja kami, kami ngereja iya enggau pemendar sereta enggau pengelurus, awakka pulai ke mulia nama nuan, ulih Jesus Kristus Tuhan enggau Pengelepas kami. Amen. Apai ti pemeru pengasih, ti ngaga semua mensia lalu nuan rinduka semua utai ti udah digaga nuan. Nuan enggaika kami mati ketegal dosa tang dekaka kami arap lalu idup. Kasih ke nembiak nuan nya orang bansa Judah. Sida ti apin nemu, ke sida ti kakang ati arapka Kristus mati diregang. Buai ari sida ati keras enggau ati sida ti enda ngasika jaku nuan. Bai sida pulai ngagai raban bedus nuan, awak sida tau nyadi siti raban ti diintu pengibun domba ti badas ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Jadi bacha tu ke ajar ku ke pagi tu diambi ari Injil ke ditulis Saint John bagi 18 ayat 1 ngagai ayat 19 ayat 1 ngagai 37. Jadi minggu tu nya hari lima besai kitai. Ya jadi kitai orang Kristian ba serata dunya ukai semina kitai ba Lutong ditu tang ba serata dunya. Lalu pia mega ba serata diocese kitai. Semua parishes dalam diocese kitai sehari tu kitai sama ngintu lalu nyambut hari lima besai kitai. Jadi enggau nya mega aku meri selamat uhh pagi dalam nama Tuhan Jesus Kristus ngi semua raban gerija kitai ngelika ke dipegai gerija Good Shepherd ditu. Semua kitai ke ba gunturung pendiau ba nengeri, ba pasar mit, ba rumah panjai tauka bala kitai ke gawa ba tasik tauka ba menua luar din. Lebih agi ku meri selamat pagi mega lalu selamat ngintu hari lima besai kitai. Semua kitai ke enda ulih pulai ke menua kitai ke Miri kitu, kitai agi tinggal ba rumah panjai din. Jadi ku besampi awakka lebuh kitai ngintu hari lima besai tu kitai sama diberekatka Allah Taala. Jadi sehari tu gerija ngerami ngingatka pemati Tuhan Jesus Kristus kitai. Jadi gerija ukai semina gerija kitai ngelika tang gerija bukai mega sida ngadu pengawa langsung baka tu tauka live streaming awakka semua kitai bekunsi awakka semua kitai ampit ninga ajar tauka lalau maya hari lima besai tauka Good Friday. Iya nya maya tu kitai bala matika pemerinsa, pemedis enggau pemati Tuhan Jesus Kristus. Jadi pagi tu mega aku deka mai semua kitai berunding. Okay? Nama kebuah sehari tu hari ti kemadu besai reti ba kitai orang Kristian. Enti tanya nya semina ditanya baka tu lalu mayuh saut kitai beluar dia madah laban sehari tu hari lima besai tauka Good Friday. Semua orang nemu tauka ngelala Good Friday tauka hari lima besai. Semada iya ngelala tauka iya nemu nama pengawa kitai orang Kristian sehari tu. Tang enti kitai semina Ngelala sehari tu hari lima besai, jadi pelaba aku runding kitai ti bedau tentu dalam kitai. Jadi aku deka mai kitai sama ukai semina ngelala tang nemu nama kebuah kitai orang Kristian ba serata dunya ngintu hari lima besai tauka Good Friday. Jadi bacha ke diungkup tauka di diambi ku ke ajar ku. Iya nya Injil Saint John munyi kepada aku tadi endang diletakka ungkup ke minggu tu tauka sehari tu ya hari lima besai kitai. Saint John bagi 18 ngagai ayat bagi 19 ayat 1 ngagai 37. Jadi aku arap kitai mega sama bisi Bup Kudus tauka Holy Bible semak kita dia lebuh kita meda live tu tadi ba uh, ba handphone kita tauka ba komputer kita. Okay. Lalu kemai kitai sama meda lambar ke endang dia di ungkup ke bacha nya ditemu kitai. Jadi tuju bacha tu awakka dikena madah ngagai semua kitai orang Kristian, pemati Tuhan Jesus Kristus tu endang siti ari langgur tauka plan okay Allah Taala ngagai semua bala kitai awakka kitai ti arap Kitai bulih pemenang di dalam Tuhan Jesus Kristus. Awakka sehari tu, maya tu, kitai ti ngintu Hari Lima Besai kitai tauka Good Friday, kitai ukai semina ngintu tang bala mati ke enggau dalam. Nama tuju Tuhan Jesus Kristus mati? Enti kitai nemu tuju kebuah iya, enti kitai ngelala tuju kebuah iya, jadi sehari tu kitai bulih penyelamat dalam pengidup kitai. Kitai bulih penebus dalam pengidup kitai. Kitai bulih pengidup ti baru dalam pengidup kitai. Kitai diselamatka oleh Tuhan Jesus Kristus. Jadi bala menyadi dalam Jesus Kristus, mayuh macam tanya dikena kitai bekenang ke pasal pemati Tuhan Jesus ba kayu regang. Okay. Lalu nadai sapa bala kitai nemu ya bila ti kitai beratika pemati Tuhan Jesus. Kitai bejaku pasal pemati bila kitai mati. Nadai bisi siku orang nemu. Okay. Enti nyema kitai ulih meda pemati nema dikereja kitai. Sapa kitai beluar dia ulih meda pemati. Kitai ulih meda orang ka mati bisi Tang kitai enda meda pemati. Jadi pelaba aku enti kitai meda pemati, enti pemati nya baka batang tubuh kitai, tauka pemati nya baka jelu tauka motoka sebelah jalai, enti motoka nya ka ngagai kitai, enti pemati nya ka ngagai kitai, kitai tentu udah lari tauka nguji ngelarika diri ari kena gagai. Nya pemati. Okay. Jadi pemati tu mega endang iya tetap nyadi ba tiap iku kitai. Kitai enda ulih lari ari pemati. Lalu pemati tu mega nyadika utai ti ngasuh sekeda kitai enti tadi irau tauka takut tauka tusah. Okay. Jadi kitai meda ba gaya orang ke dituntung pemati. Lembau pendiau, enggai betanya enggau orang, temati kutu nya baka orang ke dituntung pemati. Nadai nemu ngaga nama-nama agi. Nya orang ke enda besedia. Jadi enti kitai dituntung tusah pemati tu bala menyadi ya, mayuh kitai enti nang iya enda nemu nama pengawa ke dikereja kitai. Selalu orang bukai ke ngatur pengawa kitai ba rumah, bekemaska rumah enggau semua utai bukai. Laban kitai ke dituntung penusah yang terenang nadai ati agi. Okay, jadi nya pemati tu tadi. Jadi ba sekeda kitai mensia, okay, ba sekeda kitai mensia ke agi magi pengarap lama, pemati tu endang besangkut paut enggau pengawa ke dikereja orang ba kitai. Nya runding kitai. Enti kitai sakit, kitai ke agi megai pengarap lama, kitai orang Kristian pun sebaka nya. Asal sakit mimit, kitai lalu ngumbai kitai enti tadi semada tuai enti tadi. Kena kachau antu, pansa utai, tauka kitai enti tadi nyerah orang ngemediska kitai. Oh sanu sakit tegal sanu, sanu nya mati ketegal sanu nya munuh iya. Jadi nadai kala aku ninga mega enti kitai bisi nyerah pangan diri ketegal pemati diri sebilik bedau kala aku ninga bala orang ke diserah ditangkap polis. Nama kebuah? Nya semina runding kitai aja. Runding kitai laban kitai tadi ngira orang ke jai enggau kitai nyadi munuh kitai. Jadi bala menyadi sehari tu baka ni kitai orang Kristian meda pemati Tuhan Jesus Kristus. Jadi pemati Tuhan Jesus Kristus endang ari langgur tauka peneka Allah Taala taja mayuh kitai agi kakang pasal penemu tauka utai ke nyadi ba Tuhan Jesus maya nya. Nyadi tu udah disadang lalu ditemu Tuhan Jesus empu lalu iya nerima pemati iya. Matthew bagi 16 ayat 21 tauka John bagi 18 ayat 11. Pemati ti ngemaluka. Pemati ti mai pemedis. Pemati ti merinsaka Tuan Jesus Kristus. Iya nemu semua utai nya, lalu Tuan Jesus nerima pemati nya. Jadi, iya mati deregang. Ya, iya mati deregang natka pemedis enggau pemerinsa nya awakka kitai mensia ti bepenyalah, kitai ti bedosa ulih diselamatka. Iya mati awakka kitai bulih pengidup. Jadi ba bacha kitai ke pagi tu, kitai beratika lima pekara ya, ti tau mai kitai ngasaika pemedis pemati Tuhan Jesus Kristus lalu nama kebuah semua utai nya nyadi. Jadi kesatu, orang Judah mutus ati deka Tuhan Jesus Kristus diukum tauka dibunuh. Ya. Sida iya mutus ati deka ke Tuhan Jesus diukum bunuh. Jadi sida besedia ya, nitihka sekeda adat pasal pemeresi diri, ya, nuchi diri empu, lalu enggai masuk ke dalam rumah orang bukai, bansa bukai. Di dalam Bup Kudus tadi bala sida Farisi, sida yang tadi ngumbai diri empu ngintu semua adat pemeresi lalu sida enggai masuk ke rumah orang Gentile, orang bansa bukai. Ya. John bagi 18 ayat 28. Tang sida iya enda besedia nerima ajar tauka adat pasal bebunuh. Anang munuh orang. Siti ari adat nya neh, ba Pemansut bagi 20 ayat 13. Enti sida iya nitihka adat ke dipadah dalam Bup Pemansut bagi 20 ayat 13, Tuhan kitai Jesus Kristus enda diukum bunuh sehari tu. Okey, nombor dua, B, bansa Judah mega nyakal Allah Taala waktu Jesus dibunuh. Sida nyakal Allah Taala. Ya, laban sida endang nganggap raja besai tauka Caesar nya meh raja sida iya tang ukai Tuhan Jesus Kristus. John bagi 19 ayat 15. Yang nombor dua, Pilate nguji deka ngelepas Tuhan Jesus ditu. Ya, Pontius Pilate. John bagi 18 ayat 39, ayat 38 hingga 39, Pilate segi deka ngelepas ke Tuhan Jesus. Laban iya nemu Tuhan Jesus endang nadai kebuah diukum bunuh. Pilate mega nadai udah tetemu ke sebarang penyalah ba Tuhan Jesus Kristus. Jadi bagi 19 dalam Injil Saint John bagi ayat 1 mega, Pilate nguji deka ngelepas ke Tuhan Jesus ngena chara iya empu nya iya meri ukum ti mit ngagai Jesus. Jadi nama ukum iya tadi? Jadi Pontius Pilate nyipat Tuhan Jesus ngena tali. Laban ba runding orang bukai, ya, dalam runding Pilate lebuh bala sida Judah meda iya malu Tuhan Jesus nyipat iya ngena tali yen tadi, sida iya ngumbai ukum nya chukup udah. Lalu sida iya lalu ninggalka Tuhan Jesus enggau Pilate dia. Tang runding sida iya salah. Okay. Runding Ukai runding sida, runding Pilate tadi salah. Jadi strategi Pilate enda nyadi strategi iya. Okay. Jadi taja iya bisi kuasa ngelepas Jesus ari ukum nya. Jadi ku iya bejaku enggau Jesus, Kati nuan enggai bejaku enggau aku? Kinga nuan aku bisi kuasa kena ngelepas nuan enggau kuasa ngasuh nuan kena regang. Jadi John bagi 19:10. Jadi meda bekenya tadi jadi Pilate lalu nyerah ke Jesus ngagai orang Judah baru. Jadi bala menyadi. Nama kebuah Pilate enda ngelepas ke orang ke ditemu nadai penyalah Jesus? Nama kebuah Pilate enda ninga asuh sida orang Judah nukar ke Pelekat ke ditulis sida iya ke dengkah sida ba regang Tuan Jesus nya. Jadi ba regang nya, ba pelekat nya tadi ditulis sida iya, Jesus orang Nazaret, Raja orang Judah. Nya ku ngulang nya baru, Jesus orang Nazaret, Raja orang Judah. Nya ku bah lebuh bala sida orang Judah tadi ngasuh Pontius Pilate nukar ke leka jaku nya tadi. Pilate lalu madah, Utai ke udah ditulis, awak ke ditulis baka nya. What is written is written. Okay, jadi John bagi 19 ayat 19 hingga 22. Jadi dia kita terima meda baka ni Pontius Pilate taja pun dia keterubah iya ulih ngelepas Tuhan Jesus. Iya ulih ngelepas kia ari hukum bala mayuh. Tang plan tauka langgur Allah Taala ti endang udah dipeda kitai. Lebuh keterubah-rubah sida nulis jaku ba pelekat ke deka nengkah reba regang Tuan Jesus, Jesus orang Nazaret, Raja orang Judah. Jadi lebuh orang ngasuh nukar nya tadi, Pontius Pilate madah, Anang nukar, anang ngachau nya, wak nya baka nya. Jadi kuasa Allah Taala bekereja maya nya. Nombor tiga, Jesus taluk ke pengawa iya. Ya, Tuhan Jesus taluk ke pengawa iya. Jadi Tuhan Jesus ngaku diri iya raja, ya, taja iya ukai raja dunya tu tadi. Lalu perintah iya ukai dalam perintah dunya. Ya. Jadi perintah Tuhan Jesus enti iya ukai ba dunya tu tadi. Okay. Jadi perintah iya enti iya ngumbai diri empu enteri raja ba dunya tu. Jadi orang ke rambau nya kelia tentu sida iya charut besai sida iya. Eh, charut besai penyarut deka nyadi entara orang ke nitih Tuhan Jesus enggau bala orang Judah nya. Sida iya akan bebunuh meh nya, laban orang ke nitih Tuan Jesus sida endang ngetan Tuan Jesus. Lalu orang ke nitih Tuan Jesus nya kelalu mayuh meh nya. Jadi nya kebuah iya madah iya ukai raja ba dunya tu, tang. Ba dalam ati kitai. Okay. Jadi Tuhan Jesus bejaku pasal perintah serega. Jadi dia endur perintah iya diau. Okay. Jadi iya merintah dalam ati kitai mensia, iya merintah dalam runding kitai. Ya. Perintah iya ukai baka perintah mejal tauka ngena pengering tauka ngena senyata. Tang perintah iya ngena pengasih iya. John bagi 18 ayat 36. Jadi penaluk Tuan Jesus mega dipeda kitai baka ni iya napi penusah pemati ti deka ditapi iya. Jadi iya nemu timbal iya ti madahka kebuah pengadai iya ke dunya tu iya nya awakka bejakuka pemendar. Iya ada awak ke bejakuka pemendar, John bagi 18 ayat 37. Lalu endang sigi dikenggai sida orang Judah lebuh iya madah pemendar. Jadi kemaya tu pun ukai semua kitai rinduka pemendar. Dalam gerija mega, enti pederi nya bejaku tauka ngajar dalam gerija jaku ti kering, jaku ke tajam, Jaku ke baka pedang ke bemata dua, jadi mayuh orang lalu ngelabel pederi enti mangah. Lebuh pederi mandah ke pemendar dalam Bup Kudus, sida ila lalu ngelabel pederi nya pederi ke mangah. Jadi kitai lebih agi rindu ninga ajar ke manis. Jaku orang putih ngumbai nya sugar coated sermon tauka preaching tauka teaching. Caramel, gula ke ngelapis jaku nya ke manis. Tang kitai enda nemu pemanis nya tadi sigi manis tang ari pemanis nya tadi nya deka ngasuh kitai bulih penyakit. Enti kitai ninga jaku ajar ke ngerinduka ati kitai aja nadai meri kitai challenge tauka peransang jadi kitai tadi nadai kini-kini pejalai pengarap kitai tadi lalu bangkut. Jesus bejaku ke pemendar nyalai orang Judah enggai ke iya. Jadi pemendar. Iya enda takut bejaku pasal pemendar lalu Tuhan Jesus sanggup berambun nyawa ketegal pemendar. Jadi sanggup ke kitai bala menyadi ya pagi tu. Sanggup ke enda kitai bejaku ke pemendar pasal pengarap enggau Tuhan kitai ngagai orang bansa bukai ti enda sama jalai pengarap enggau kitai. Sanggup ke enda tua ba ofis alai tua gawa atau sebarang alai kitai diau lebuh orang nanya pasal Tuhan Jesus, lebuh bisi orang madah ngan kitai tadi Petara kitai sebaka, nyembah nya tau, nyembah tu tau, sanggup ke enda tua nerang pemendar ngagai sida iya, baka Tuan Jesus ti nguji madah pemendar ngagai bala orang Judah. Okay. Kitai makin sehari kitai kitai diau ba dunya ke nyau mansang tuai. Pemansang dunya, penuai dunya tu tadi dipeda kitai enggau utai ke digaga enggau utai ke nyadi ba kitai sehari tu. Nya mensia makin landik. 20 taun kelia kitai bedau bisi utai bisi dikena orang tauka baka utai ke dikena kitai meh tu dikena kitai secara live tauka langsung baka tu. Kelia enti orang ngambi secara langsung tu tadi iya sida ari RTM nya. Ya, ngambi berita. Tang maya tu kitai nyu bisi utai baka tu. Dunya nyau udah tuai, dunya nyau makin maju, penemu mensia baga makin maju. Jadi ngena pemaju nya bala menyadi. Sanggup kenda kitai tadi ngemajuka pengarap diri empu. Madah pemendar pasal Tuhan Jesus, pasal pengarap kitai ngagai orang bukai. Jadi kitai mega makin ngasaika utai ke nyadi ba kitai meh tu kadang-kadang utai nya ngelantang kitai, kadang-kadang utai nya tadi enda tentu ngelantangka kitai. Jadi kitai nemu kitai bala teguran kitai meh tu. Aku enda madah nya ngai ngulang nya dua tiga kali minggu lepas, minggu sebedau minggu lepas kitai bejaku pasal utai ke nyadi ba dunya kitai meh tu aku enggai nyebut nya agi. Makin kitai nyebut makin kitai takut. Makin kitai teguran kitai utai ke nyadi ba kitai. Bisi nya kitai tadi lebuh kitai tetemu ke penusah baka tu nyadi dalam pengidup kitai. Kadang-kadang kitai enda nemu tuju kini penunga kitai. Puji ke Allah Taala laban lebuh maya kitai ke baka tu tadi aku meda mayuh kitai udah ngelala sapa Allah Taala kitai udah. Mayuh kitai nemu udah ngiga utai ba Google. Quotes enggau macam-macam utai bukai ke bekaul enggau peransang ari Jaku Allah Taala lebuh kitai kena tuntung penusah. Mayuh kitai orang Kristian ba status sida nemu besampi meh tu. Puji Allah Taala utai iya nyadi ketegal utai ke nyadi ba kitai meh tu. Mayuh kitai sebana tadi lelengau ke gerija. Mayuh kitai betanya bila kitai besembiang ba gerija. Nyadi enti enda ketegal utai baka tu nyadi asai ku mayuh status kitai mayuh utai ke dipost kitai ba Facebook enggau utai bukai kitai mandangka utai ke nan ditu bekaul enggau pengarap kitai. Kitai mandangka utai ai dalam botol, kitai mandangka ai dalam tin, kitai mandangka utai dalam pinggai kitai. Orang mandangka utai ba lengan, ba jari, ba tunjuk, ba kaki. Mandang ke pemisi kitai. Tang meh tu kitai nadai mandang utai nya agi, kitai mandang jaku Allah Taala ngagai bala pangan kitai. Jadi nya pemanah lebuh kitai diau ba keadaan ke baka ke meh tu. Jadi nombor empat, pemati Tuhan Jesus iya nya pemati enggau kitai ke bedosa. Jadi lebuh iya diregang, iya enda kediri. Sama enggau iya meh nya bisi dua iku orang ke ditangkap laban ngereja penyalah. Jesus mati awak nyelamatka orang ke bedosa. Okay. Iya tu meh Paska ti baru lalu piring iya nya Anak Domba Allah Taala ti muai dosa mensia. John bagi satu ayat 29. Lebuh iya diregang Dikena nentuka iya mamai mati dia orang lalu ngerejang ngerusuk Tuan Jesus. Lalu abi ari rejang sangkuh nya tadi pansut darah begulai enggau ai ai. Ya. Lalu darah enggau ai nya nyadika tanda penuchi, pengasih enggau kuasa pengampun ke disedia ke iya ngagai semua kitai ti arap. Ya, John bagi 19 ayat 34. Lalu bala menyadi, ari pemati Tuhan Jesus nya, penyelamat mensia nya udah tembu. Okay. John bagi 19 ayat 30. Lalu ke penudi ya, pemati Tuhan Jesus ngamatka plan tauka langgur Allah Taala. Nyadi pemati Tuan Jesus baka regang ukai utai ke disengaja tauka digaga, tang endang bepun ari langgur Allah Taala Iya Empu. John bagi 18 ayat 11. Lalu bala ketuai imam kelia endang deka ke Tuan Jesus diukum bunuh, tang ukai maya bisi pengerami laban sida takut ke orang mayuh enggai ke ditemu orang. Ya, tauka enggai ke orang begau. Jadi langgur Allah Taala selalu belaban enggau utai ke dalam runding kitai mensia. Jadi Tuhan Jesus iya ukai dibunuh ngena jalai tauka runding mensia tang baka ke peneka Allah Taala empu. Okay, iya mati hari lima ya dikingat kitai sehari tu. Ya. Lebuh iya mati beregang mega mayuh pekara ti benabi pasal utai nya udah dikamatka. Jadi peneka Allah Taala ngelui semua utai ti dalam dunya tu. Deka Allah Taala mega ngelui peragam enggau runding kitai mensia. Nya alai sehari tu, lebuh kitai sama nyambut tauka ngintu Hari Lima Besai, Taja ukai bebala mayuh dalam gerija baka ngelama tu, kitai ukai senaka ngintu iya ngena jalai sembiang tauka ninga jaku ajar aja. Tang awakka pemati Jesus tu nyadika ajar sereta cabaran ngagai tiap iku kitai orang Kristian. Allah Taala ukai semina ngelindung pengidup kitai tang Iya mega beratka pemati nembiak Iya ti taluk sereta penuh enggau pengarap ba iya siku aja. Kitai patut selalu madahka pemendar enggau pengamat. datai ke mati. Lalu enti nyema tubuh kitai lembut tang penuh laban pengamat enggau pemendar, penuh enggau pengarap ba Allah Taala, dia pemati kitai deka penuh enggau pengaga enggau pengandal laban kitai nemu kitai udah ditepantup ba adan ke disemaya tauka diletak Allah Taala ngagai kitai. Jadi Jesus mati awakka mensia ti bedosa bulih pengidup, awakka nuan enggau aku sehari tu bulih pengidup, bulih pengampun enggau penyelamat. Lalu awakka darah enggau ai ti pansut ari rusuk Tuhan Jesus masu kitai, nuchi kitai, lalu meresi pengamah dalam pengarap kitai ngelama tu. Lalu ba kitai minggu kitai ke mending program tauka live streaming tu mega enda ngira dini alai kitai diau sama-sama meresa diri empu kitai pagi tu bala menyadi naka ni penalam kaul kitai enggau Allah Taala enggau Tuhan kitai Jesus Kristus. Sekalika pengerindu enggau kaul kitai nya semina mansang lebuh ditempuh penusah enggau penguji tauka iya endang bisi udah enggau kitai ngelama-lama tu. Tang kitai enda nemu diri empu kitai mansang dalam pengarap kitai. Jadi, enggau waktu mega aku sekali agi meri selamat lima besai ngagai semua bala kitai. Awakka Tuhan merekatka semua kitai. Awakka Tuhan ngintu kitai. Awakka darah iya ke pansut ari rusuk iya, darah enggau ai. Nya ukai semina dikena kitai ngelala bekeni pengasih Allah Taala ba kitai ngena darah pemati iya, pengidup iya. Tang awakka berekat ari lima besai tu mega nuchi semua pengamah ba dunya tu. Nuchi semua utai ke ngirau, utai ke ngeregau runding, pengarap, runding macam-macam utai bukai lebih agi pengidup kitai kemaya hari tu. Jadi berekat Allah Taala ti penuh bekuasa, Apai, Anak enggau Roh Kudus merekat kitai diau enggau kitai ari diatu datai ke belama-lama iya. Amen. Jadi kitai nyambung sembiang kitai baru. Sampi kitai. Tuhan Allah, kami rindu ke Nuan enggau pengabis ati kami lebih agi ari semua utai bukai, lalu ngesal ati ke semua penyalah kami, awak kami badu agi enggau penyalah, awak kami seruran rindu ke Nuan ti kudus. Kasihka kami, O Tuhan, kasihka kami. Kasihka kami, O Tuhan, kasihka kami. Awak semengat orang ti arap oleh pengasih Allah Taala diau dalam selamat. Amen. Apai kitai ti di serega ngasuh Anak Iya Jesus Kristus nurun ke dalam dunya tu ukai deka ngaga Ukai deka nyalahka kitai mensia, tang awakka ulih Iya kitai mensia tau diidupka. Awak semua orang ti arapka Iya tau dilepaska ari kuasa dosa enggau pemati, lalu semua enggau Iya tau bulih pengidup ti meruan belama-lama. Nya alai kitai besampi ke mensia di sebarang endur nitihka utai ke diguna sida. Orang ti besampi Eklisia kitai ti Katolika ti kudus di sebelah dunya awak Eklisia iya digempung nyadi siti lalu nyadika saksi ba pengawa ti dikereja iya. Kesemua bala bishop, bala padri enggau semua orang ti dalam ibun sida. Kelebih agi Tuhan pagi tu kami besampi ke Donald Bishop kami enggau Nelson Sapit iya. Lalu kesemua raban Kristian dalam diocese tu mega. Kelebih agi kitai besampi ke orang Kristian ti ngena pegai gerija tu, ke bala padri, subdeacon enggau bala lerida ti ngemataka kitai. Kitai besampi awakka Allah Taala netapka eklisia Iya dalam pengarap, nambahka pengerindu Iya dalam ati kitai ke Iya, lalu ngintu eklisia Iya dalam pemaik. Allah Taala ti Pemeru Bekuasa ti endang meruan belama-lama, ulih Roh ti tuchi Nuan, Nuan ngintu lalu nguduska nembiak Nuan. Sambut pinta enggau sembiang kami ke semua kaban eklisia Nuan ti kudus, awakka ulih kangau enggau pengawa ti dipegai sida, sida ulih betuai ke Nuan enggau ati ti nangi, ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Ti besampi ke semua orang ti merinsa, ti ngidap pemedis ba tubuh enggau semengat, orang ti lapar pungkang, orang ti kampar, orang ti seranta enggau orang ti kena perinsa. Orang ti kena keduan enggau petenah, orang ti sunyi silu-ilu, sida ti tusah ati, sida ti tuai, sida ti patu balu, sida ti enda dapat ketegal penyakit ba tubuh, orang ti kena tutup, orang ti ngereja pengawa ti tau ngasuh bebadi, awakka Allah Taala meri pengelantang lalu ngelepaska sida, awak sida tau ngasi lalu ngasai sereta nemu pengerindu Iya. Lalu merika sida pengeliat ati dikena mantu orang bukai. Aram kitai mega meri puji lalu meri diri kitai ngagai Tuhan lalu minta pengasih ari Iya awakka kitai tau idup tuchi sama enggau orang ti udah mati ninggalka dunya tu dalam pengarap Kristus ngambi kitai sama tau kena itung lalu bulih pengandal ati ti chukup ba Tuhan Allah lalu ngulihka kitai penyambut mekota pengidup lebuh maya hari kiamat jemah ila. Allah Taala ti endang ti enda berubah, kuasa enggau penampak ti terang belama-lama. Kasih lalu ibun eklisia nuan, ulih saup pengasih nuan kami tau ngereja pengawa pasal penebus ngambika semua utai ti lama digaga nyadi baru lalu digaga nyadi chukup manah. Ulia tendang pengaga semua utai, iya nya Anak Nuan, Jesus Kristus Tuhan kami ti idup, ti sama megai perintah enggau Nuan, lalu sama saup enggau Roh Kudus, endang Petara siku belama-lama iya. Amen. Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, jadi meh peneka Nuan. Baka dalam serega baka nya dalam bumi, beri ke kami pengidup tiap hari, ampun penyalah kami baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji lepas kami ari penyai, Laban nuan ti bempu perintah enggau kuasa enggau mulia datai ke belama-lama iya. Amen. Tuhan Jesus Kristus Anak Petara ti bendar, ti mati nebus dosa kami mensia. Beri pengerindu enggau pengasih nuan ngagai semua kami ti meruan idup enggau iya ti udah mati. Berika eklisia nuan ti kudus pemaik enggau penyerakup ati. Beri mega ngagai kami orang ti bedosa Pengidup enggau mulia ti meruan belama-lama ulih enggau Apai enggau Roh Kudus mega nuan sama megai perintah diatu lalu nyentuk ke belama-lama iya. Amen. Pengasih Jesus Kristus Tuhan kitai, pengerindu Allah Taala, penyaup Roh Kudus meruan kitai semua diatu datai ke belama-lama iya. Amen.